Horas ma di hita saluhutna, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pardenggan basa jala parasi roha na sumurung, mauliate Tuhan, husombahon rohanami tu Ho di sude asi dohot holong ni roham. Nuaeng naeng tangihononnami ma hatam, marsaringar ma i di tongatonga ni ngolunami. Sai sesa ma dosa pangalaosionnami, holan mangasahon Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Hata ni Debata di hita di bagasan tingki on, i ma na tarsurat sian buku Psalmen bindu 107, ayat 23 sahat ro di ayat 32, songon on ma didok disi. Angka na tuat marparau tu laut, angka na marboniaga tu angka laut bolon, diida nasida ma angka jadijadian ni Jahowa, dohot halongangan angka na binahenna di bagasan lung. Dung i mangkuling ma Ibana, jadi hehe ma habahaba, gabe lam timbo ma angka galumbangna i. Tongkin manaek nasida tu langit, tongkin tuat nasida tu angka lung, malala ma rohanasida dibahen hinamago. Moror do angka nasida jala lalolalo songon parmabuk, jala tarbondut do sude habisukon nasida. Dung i joujou ma nasida tu Jahowa di hagogotannasida i, jadi diparuar Ibana nasida sian hasosahannasida i. Dipasohot ma habahaba i gabe mardemak, so ma dohot angka galumbangnasida i. Jadi marlas ni roha ma nasida ala naung so angka i, dung i ditogihon Ibana ma nasida tu muara lomo ni rohanasida. Ingkon pujionnasida ma Jahowa ala asi ni rohana, dohot halongangan angka na binahenna i tu jolma manisia. Jala patimbulonnasida Ibana di bagasan luhutan ni bangso i, jala pujionnasida Ibana di luhutan ni angka sintua. Olat ni do sahatna. Topik ni hata ni Tuhan on, joujou tu Jahowa di hagogotannasida i. Huria ni Tuhanta, uju masa hagogotan, sitaonon, hamaolon, tontu sude jolma do mangkirim asa malua sian sitaonon na niadopanna i. Ai molo ganup hita on marsisungkunan, na sada tu na sada, tontu ndang adong na mangarade dirina be laho mangadopi hagogotan, sitaonon dohot hamaolon. Alai toropan do hita on mangkirim unang mangadopi ragam ni angka hahansiton i. Alai ia masa hagogotan, aha do siulahononta? I ma joujou tu Jahowa. I ma na naeng taida di turpuk jamita on. Ia buku Psalmen bindu 107 on marisihon ende na patuduhon roha mauliate ala manjalo haluaon sian Debata. Haluaon na nidokna dison, i ma ala di tingki masa hagogotan, joujou do angka na porsea i tu Tuhan Debata. Ditangihon Debata do joujounasida i, dung i ro ma Debata paluahon nasida sian angka hagogotannasida. Mandok mauliate ma nasida tu Debata, ala ni asi dohot holong ni rohana i tu bangsona, dohot tu halak na porsea, jala marsigantung holan tu Ibana. Dipalua ma nasida sian hagogotannasida i. Dison ma patar hasatiaon ni Debata tu angka na hinaholonganna i. Ai jotjot do ndang hapingkiran jolma i dalan ni Debata di ngoluna. Lobi sian na dipingkiri manang na hinirim ni jolma i, boi do tarpatupa Debata. Dilehon Debata do partingkian tu jolma i, asa mananda asi dohot holong ni rohana naung mangurupi nasida tagan masa hagogotan. Mulai sian i ma naeng ma lam tangkas nian ditanda bangsona i Debata, parasi roha jala pardenggan basa na sumurung. Huria ni Tuhanta, di bagasan turpuk on, dipaboa adong jolma na markapal mamolus laut manuju labuan. Alai ala dao do labuan i di tonga dalan, di tonga ni laut i, masa ma alogo jala ro ma tutu galumbang naeng mangharophon kapal i, ala ni galumbang na balga i dohot alogo na gogo na so mansohot dope. Mabiar ma nasida sude na di kapal i. Tumatangis ma nasida, mangangguhi tu Debata Jahowa, mangido haluaon sian galumbang i. Nunga pola naeng lonong kapal nasida i, alai di bagasan parsitutuon dohot haporseaon na mangolu, joujou do nasida tu Debata Jahowa, mangido pangurupion, asa dipalua nasida sian parmaraan bolon i, asa boi nasida tolhas tu labuan na tinuju ni roha nasida. Ditangihon Debata do joujou nasida na mangido pangurupion i asa malua. Ai asi do roha ni Debata Jahowa di nasida. Dipalua ma nasida sian parmaraan i. Mansohot ma alogo i, menak jala demak ma muse laut i. Ditorushon nasida do na markapal i manuju labuan. Jala tutu do sahat nasida tu inganan manang labuan na tinuju ni roha nasida i. Asi ni roha ni Jahowa sambing do na mangurupi nasida, umbahen so mago nasida di tonga laut i. Halongangan do na binahen ni Debata tu nasida, naung paluahon nasida sian galumbang laut i. Sahat nasida manuju labuan i di bagasan hahipason jala sonang so hariboriboan. Dung i dipasahat nasida ma pamujion tu Debata di bagasan roha mauliate. Mamuji Debata ala ni habalgaonna i dohot ala ni holong ni rohana tu nasida. Debata na rade paluahon nasida di tingki masa hagogotan i. Angka dongan sahaporseaon, diondolhon do tu hita di bagasan turpuk on, i ma mandok mauliate tu Debata di panandaon ni hita angka na porsea i di balga ni asi dohot holong ni roha ni Debata, na marmudu jala mangaramoti hita di pardalanan ni ngolunta be, sahat ro di sadari on. Mandok mauliate tu Debata ala parasi roha jala pardenggan basa do Ibana. Patar do asi dohot holong ni roha ni Debata di pardalanan ni ngolu ni hita sude, ndang holan dipalua hita sian ragam ni parmaraan, dipamalum sian angka parsahiton, jala diurupi di tingki hagogotan. Alai na lumobi sian i, ala dilehon do asi ni rohana i tu hita jolma di portibi on. Di naung ro Tuhan Jesus Kristus tu portibi on, Ibana do na paluahon hita sian gomgoman ni dosa, sibolis dohot hamatean, jala dibasabasahon tu hita hangoluan na saleleng ni lelengna. Di pardalanan ni ngolunta songon halak Kristen, manang angka na porsea i, sai tadok ma mauliate tu Debata. Sai tapajojor ma hadirion ni Debata, ai mansai ringkot do pabotohononta pambahenan ni Debata di ngolunta on, tu angka donganta, nang tu ianakhon manang pinomparta. Ai molo tabaritahon taringot tu Debata, na marasi roha jala marholong ni roha, pardenggan basa na sumurung, tamba ma pos ni roha ni nasida be, di na mamolus manang mardalan nasida di ngoluna di portibi on. Tung sura pe sipata tarsosak nasida. Alai marningot angka naung tamemehon tu nasida asi dohot holong ni roha ni Debata tu hita be, tahirim do gabe angka jolma na sai tongtong nasida mangalualu tu Debata di ganup hagogotan nasida be. Psalmen 50 ayat 15 na mandok, jala jou ma ahu jumpa di ari hagogotan, asa hupalua ho, asa dipuji ho ahu. On ma nian naeng gabe siingotonta ganup jala siulahononta di panggulmiton ni ngolu i, asa gabe halak na tongtong marlas ni roha, mandok mauliate tu Debata di sude asi ni roha dohot denggan ni basana i tu hita di ngolunta on. Huria ni Tuhanta, jala jamita on nuaeng manogihon hita asa tangkas ngolunta manatap tu Jahowa. Molo tung pe rongom ro angka sitaonon i marsingkat soring di parngoluonta, naeng ma hita manat laho mangadopisa. Unang gamang manang gegabah laho mangadopisa gabe mambuat sada haputusan na sala. Alai ingkon tangkas ma hita mangaranap tu Jahowa, pasahathon saluhut angka na masa di ngolunta. Molo tung porsuk tataon nuaeng, tung so pasombuon ni Jahowa do hita laho mangadopi i. Ala ni i pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pardenggan basa jala parasi roha na sumurung. Mauliate husomba rohanami tu Ho di hataM na marsaringar dope di tongatonga ni ngolunami. Sai pargogoi ma hami Tuhan, mangulahon na hombar tu hataMi. Sai Ho ma hupajoujou hami Tuhan, di saluhut angka pargulmiton ni parngoluannami, di saluhut angka hagogotan na boi masa di tongatonga ni ngolunami. Tuhan, sai sesa ma angka dosa pangalaosionnami, holan mangasahon AnakMu Tuhan Jesus Kristus. Martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Syalom.